Салам пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Малтанах официаллӑ хроника. Ҫурхи ыйтусене татса памалла. Ейӳ пуҫланиччен пӗвесене тӗрӗслемелле, шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсене сапламалла, ҫуракине хатӗрленмелле. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей тытӑмне кӗнӗ Крымпа Севастопольти ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантармалла, республикӑри бюджет программи пурнӑҫланнине тӗрӗслесе тӑмалла. Ӗҫ нумай. Вӗсем ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен планеркӑра калаҫрӗҫ. Суту-илӳ тытӑмӗ вӑхӑтлӑха лӑпланнӑ темелле. Туянакансем сахалланнӑ, ҫавна пула налук тӳлекенсем те чакнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика бюджетне 3 миллиард та 7 миллион тенкӗ тупӑш кӗнӗ. Налук шутне кӗмен укҫа чакнине палӑртрӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алкоголь акцизӗсенчен тупӑш чакнӑ сӑлтава халӑх дружинипе тухса тӗрӗслеме хушрӗ. Кризиспа кӗрешмелли программӑна ҫӗршыв шайӗнче йышӑннӑ. Унта бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шутне тата вӗсен ӗҫ укҫине пӗчӗклетме хушнӑ. Чӑваш Енре нимӗнле улшӑнусем те пулмалла мар. Бизнес аталантаракансене те эпир пӑвман та, ун пек тума шутламан та, терӗ Михаил Игнатьев. Май пур таран вӗсене пулӑшмалла терӗ. Ҫав тӗллевпех Турципе, Крымпа, Севастопольпе тачӑ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталанаҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр Сочинче чухне Крым Республики Пуҫлӑхӗпе Сергей Валерьевич Аксеновпа килӗшӳ пуснӑ. Ҫавнашкалах Севастополь губернаторӗпе Сергей Иванович Меняйлопа. Ҫавна майӑн паянхи куна эпир унта ӗҫлӗ тӗлпулусенче калаҫталтӑмӑр, хӑшӗнчен эпир вӗсене пулӑшма пултаратпӑр. Мӗнле пирӗн лайӑх енсем пур, чӗнтӗмӗр пирӗн пата килсе отрасльти министрсене кунта килсе пӑхмашкӑн хӑйсен делегацийӗсемпе образовани, здравоохранени, культура, спорт енчен пӗрне-пӗри пулӑшса малалла утатпӑр тесе калаҫтартӑмӑр. Ирӗлтернӗ асфальт сарассипе Шупашкарта ӗҫсем пыраҫҫӗ. Малашне виҫӗ бригада икӗ сменӑпа тухма палӑртнӑ. Тилӗсем урмӑшнӑ чире пула питӗ тискер. Вӗсен шучӗ 1700-е яхӑн. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсен эрне хушшинче чирлӗ чӗрчунсене пемелле. Ҫӗр пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци Крымра чылай усӑллӑ тӗлпулусем ирттерчӗ. Симферополь хулинче акӑ Крым Республикин Министрсен Канашӗн председателӗпе Сергей Аксеновпа килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев тата Сергей Аксенов Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Крым Республикин Министрсен Канашӗ суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫпа культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Документра регионсен промышленность продукцийӗпе тата ытти таварпа тивӗҫтерекен хуҫалӑх субъекчӗсен ӗҫне аталантармалла. Чӑваш Енпе Крым промышленноҫ предприятийӗсемпе паллаштаракан информацие улӑштармалла. Апат-ҫимӗҫ комплексӗн организацийӗсем, ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлемелли условисем йӗркелесси пирки палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес енӗпе ҫыхӑну тытса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳ турӗҫ. Документа Крым Республикин ӗҫпе тивӗҫтерекен министрӗ Елена Романовская тата Чӑваш Енӗн халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен службин ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Сергей Викторов алӑ пусрӗҫ. Тӗлпулура Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодоси пӗртӑван хуласем пулса тӑни тата Патӑрьелпе Бахчисарай районӗсем туслӑ ҫыхӑну йӗркелесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Халӑхра килӗшӳ пулсассӑн, пӗрне-пӗри ӑнланса пурӑнсан, паянхи пурнӑҫра пӗтӗм йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать. Мӗншӗн тесессӗн кашни хӑйӗн культура, кашни халӑхӑн пурӑнаканни пӗр-пӗрин культурине пӗрне-пӗри лайӑх ҫитерсен, пӗрне-пӗри лайӑх ӑнлантарса парсассӑн, вӗсем пӑхмаҫҫӗ, мӗнле чӗлхепе калаҫаҫҫӗ, мӗнле тӗне ӗненеҫҫӗ, пӗрне-пӗри хисеплеме вӗренеҫҫӗ, ҫамрӑк ҫитӗнекен ӑрӑва ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫынсем килӗштерсе пурӑннисӗр пуҫне нимӗнле те урӑхла ҫитӗнӳ тума пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫитӗнӳре эпир каласшӑн пӗрле килӗштерсе пурӑнакан Крымри халӑхсене яланах вырӑна хурса аталанса пыма. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарта часах чи тирпейлӗ ҫурт суйласа илӗҫ. Тӗп хуламӑрта нумай хваттерлӗ ҫуртсен хушшинче ирттерекен йӑлана кӗнӗ конкурс пырать. Хваттер хӑтлӑхӗ алӑк умӗнчен мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланмалла, тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти чи тирпейлӗ ҫурт конкурса пуҫаракансем. Малтан тупӑшу хулари районсен шайӗнче иртнӗ. Унта ҫӗнтернисем вара кайран хула финалне тухаҫҫӗ. Конкурс комиссийӗнче хула администрацийӗн, МЧСӑн, ҫурт-йӗр инспекцийӗн, Роспотребнадзорӑн элчисем. Кӑҫал та конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа 5 ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса 15-ччен тата 16-ран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Сергей Рябчиков. Криминаллӑ хроника. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ Шупашкар хулинче синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ хутӑша саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Сакӑр ҫынран тӑракан ушкӑнра виҫҫӗшӗ Украина ҫыннисем пулнӑ. Халӗ ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хура чунлӑ бизнесменсене вара арестленӗ. Наркотӗрӗслев спецназӗн ҫак хваттере чӳречерен кӗме тивнӗ. Полици ӗҫченӗсем хваттерте 2 килограмма яхӑн концентрат шыраса тупнӑ. Унран вӗсем 20 килограмма яхӑн психотроплӑ хутӑш тума пултарнӑ. Айӑпланакансем Чӑваш Енре вахта мелӗпе ӗҫленӗ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, бизнесменсем наркотик туянакансемпе интернет урлӑ калаҫса татӑлнӑ. Хура пасарта сутса тунӑ тупӑша Украинӑри Приватбанкра уҫнӑ счет ҫине куҫарса пынӑ. Наркотик саракан ушкӑна Чӑваш Енрен тухса кайма паман, вӑхӑтра тытса чарма ӗлкӗрнӗ. Шӑп 80 ҫул каялла пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш автономийӗн халӑх комиссарӗсен канашӗн йышӑнӑвӗпе учительсен пӗлӗвне ӳстерекен институт туса хунӑ. 1993 ҫултанпа вӑл вӗренӳ институчӗ. Ку эрнере ытти паллӑ пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 1839 ҫулхи пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче историк, этнограф, Хусан университечӗн ӑсчахӗ, Вяткӑпа Хусан кӗпӗрнисен халӑх училищисен инспекторӗ Василий Магницкий ҫуралнӑ. 45 ҫул каялла 1970 ҫулхи пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Совет-Венгр туслӑхӗн Чӑваш Енри уйрӑмне йӗркеленӗ. Шупашкарта Хевеш Маттезалк урамӗсем, Эгер бульварӗ пур. Чӑваш студенчӗсем Эгер хулинче Шупашкар микрорайонне ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. 1924 ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Хитекушкӑнь ялӗнче РСФСР халӑх артисчӗ, Чӑваш музыка театрӗн никӗслевҫи, чӑвашсен пӗрремӗш оперин Шыварманӗн режиссерӗ Борис Марков ҫуралнӑ. Раҫҫейӗн ташӑ тӗнчине кисрентернӗ ТНТ каналӑн ташӑсен проектне хутшӑнакансем ҫӗршыв тӑрӑх ҫӳресе мастер-классем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта акӑ ҫав маттурсенчен пӗри пирӗн ентеш Александр Волков килсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Александр Волков ташӑсен проектӑн кастингне хутшӑнса пурне те хӑйне евӗрлӗ стильпе тӗлӗнтернӗ. Ҫӗнӗ йышши фьюжн юхӑма Александр хӑй шутласа кӑларнӑ. Ташӑра вӑл готикӑлла бруталлӑ япӑх сӑнарсене кӑтартать. Ҫакӑн пек техника ташӑсенче ҫукпа пӗрех. Проектӑн пултаруллӑ 25 ташӑҫисен йышне лексе Егор Дружининӑн командинче пирӗн Волков куракансене тӗрлӗрен те тӗрлӗ ташӑсемпе савӑнтарнӑ. Эфиртан эфира унӑн пултарулӑхӗ ӳссе пынӑ. Шупашкарти ташлама юратакан ҫамрӑксене ентешӗмӗр фьюжн ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗ. Пӗрле тӑрса асӑнмалӑх сӑн та ӳкерттерчӗҫ. Ҫакӑн пек ҫӑлтӑрпа тӗл пулса пӗрле ташласа пурте савӑнчӗҫ. Чӑваш Ен ташӑҫи Раҫҫейри ытти хула тӑрӑх малашне те тухса ҫӳрес кӑмӑллӑ. Фьюжн стилӗпе видеоуроксем те ҫырасшӑн. Ташлама кирек хӑҫан та пуҫлама пулать. Чи пӗлтерӗшли – хӑвӑн ума мӗнле тӗллев лартни тата ӑна пурнӑҫлама мӗнлерех тӑрӑшни, тесе ҫирӗплетет Александр Волков. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви, Чӑваш наци конгресӗ тата Вӗренӳ институчӗ йӗркеленипе чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен республикӑри ӑслӑлӑх конкурсӗ иртрӗ. Ку конкурса икӗ ҫулта пӗрре пултаруллисене тупса палӑртас, тӑван чӗлхе учителӗсен профессине тивӗҫлӗ хак парас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Мускавра халь ун пек конкурс тӑхӑр хутчен иртрӗ. Вот эпир унта кашни ҫул хутшӑннӑ. Вот 14-мӗш ҫулта анчах хутшӑнаймарӑмӑр. 2015 ҫулта кӗркунне пулса иртекен пулас конкурс валли эпир ҫӗнтерӳҫӗсем шыратпӑр. Республика шайӗнче иртекен ӑмӑртура вӗрентекенсем пӗр-пӗринпе чӑваш чӗлхине тӗрлӗ меслетпе вӗрентессипе, сӑвва илемлӗ калассипе, халӑх юррине, ташшине ӑста юрласа-ташласа панипе, чӑваш халӑх тумне кӑтартма пӗлнипе, ӑста урок кӑтартассипе ӑмӑртрӗҫ. Шупашкарти 43-мӗш шкулта вӗрентекене Светлана Тяхмусовӑна нимӗнле конкурс та хӑратмасть иккен. Вӑл кунта чун апатне те, вӑй-хал апатне те тата ыттине те илсе килнӗ. Кашни кунах. конкурса хутшӑнатпӑр. Ачасене хутшӑнтаратпӑр, хамӑр хутшӑнатпӑр. Пӗр ӗҫ тепӗр ӗҫпе майлашӑнса пычӗ. Умлӑ-ҫитлӗ пулчӗ. Ятарласа ҫак конкурса хатӗрленеп тесе хатӗрленмен. Вӑхӑт ҫитнӗ май ӗҫсем хатӗрленсе ҫитрӗҫ те конкурса хутшӑнас терӗм. Уява килнисене саламлама вӗренӳпе наука ӗҫченӗсен профсоюзӗн ертӳҫи Зинаида Степанова, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи, ЧНК президиумӗн пайташӗ Геронтий Никифоров тата пултаруллӑ Асамат эстрада ушкӑнӗ ҫитнӗ. Юрӑ ҫуна пуҫса тӗнче тӑрӑх кайнӑччӗ, туссем патне кайӑк пулса ҫунат сарса аннӑччӗ. Тӳресем тӗплӗн тишкерсе пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинчи тӑван чӗлхе вӗрентекен чи маттур учитель ята Шӑхасан пики Эльвира Шеркки ҫӗнсе илчӗ. Вӑл конкурсра чи нумай балл пухма пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин дипломне тата компьютер техникин сертификатне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Унӑн кӑҫал Мускавра чӳк уйӑхӗнче иртекен тӑван чӗлхене вӗрентекенсен Раҫҫей конкурсне хутшӑнма тивет. 2016 ҫулта вара республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлекен Шупашкар хулин 43-мӗш шкулӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Светлана Тяхмусова пулӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Шупашкарта республикӑри ҫемьесем хушшинче йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ церемоние Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников, Единая Россия партин ҫирӗп ҫемье проектӑн регионти координаторӗ Валерий Филимонов хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене халалланӑ йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Уява уҫнӑ церемонире Михаил Игнатьев тухса калаҫрӗ. Чи пысӑк парне вӑл – медальсем мар, сывлӑхпа лайӑх кӑмӑл, ҫемьесем туслӑхпа ҫирӗпленни, терӗ вӑл пухӑннисене. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ районпа хуларан 44 ҫемье команди хутшӑнчӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Пӗтӗмпе кунта 138 ҫын ӑмӑртрӗҫ. Эпир кӑҫал кунта пӗрремӗш хут ҫак ӑмӑртура хутшӑнатпӑр. Питӗ килӗшет, атмосфера кунта питӗ спортивный. Спорт вӑл туслӑх, лайӑх, пурне те пӗрлештерет, сывлӑх парать. Ҫемье командисем йӗлтӗр эстафетинче виҫӗ ушкӑнпа ӑмӑртрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ 10 ҫулчченхи ача категорире Шупашкарти Ишуткинсем, ашшӗ-амӑшӗ тата 15 ҫулчченхи ачара тӗп хулари Красновсем, ашшӗ-амӑшӗ тата 17 ҫулчченхи ача ушкӑнра Канаш районӗнчи Егоровсен ҫемйи чи лайӑх вӑхӑтпа мала тухрӗҫ. Халӑх халӗ ҫаврӑнчӗ физкультурӑпа спорт енне. Вӗсене пурне те сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн пата йӗлтӗрпе ярӑнма килччӗр кунта. Эпир вӗсене хапӑлласа кӗтсе илетпӗр кунта. Ӑмӑрту вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алангина, Евгений Анисимов. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Чипер эфирта пӗри пуличчен.